Кӑшӑллӑ вирусран массӑллӑ вакцинаци тӑвасси малалла пырать. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 90 000 ытла ҫынна сыхлӑх эмелӗ янӑ. Хальхинче тухтӑрсем ҫул-йӗр ӗҫченӗсем патне ҫитсе килчӗҫ. Чир-чӗр ересрен сыхланасси унран сипленессинчен ҫӑмӑлрах. Кӑшӑллӑ вирус пирки калас пулсан та ҫавах. Коронавирусран сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел вара – вакцинаци. Ку вакцина эпир пӗлтӗрхи ноябрь уйӑхӗнчен усӑ куратпӑр. Хӑйӗн лайӑх енӗсене веҫех кӑтартрӗ ҫак вакцина. Веҫех йӗркеллӗ переноситься тӑвать. Нумай ҫынна турӑмӑр республикӑра. 90 000 ытла ҫынна вакцинаци тунӑ. Пире питӗ савӑнтарать ҫак работодательсем пирӗнпе килӗшӳллӗн хӑйсен сотрудникӗсене вакцинаци тума килӗшнишӗн. Ҫул-йӗр тытӑмӗнче ӗҫлекенсемшӗн ҫуркуннехи-ҫуллахи вӑхӑт чи хӗрӳ тапхӑр шутланать. Ӗҫ вырӑнӗнчех прививка туни питех те меллӗ, ниҫта та кайса вӑхӑт ирттермелле мар. Пӗлтӗрхи ҫул хӑш-пӗр рабочисемпе механизаторсем кӑштах чирлекелесе илчӗҫ. Вӗсем больничный илнӗ вӑхӑтра ҫак пире коллеран хӑватать. Ҫавӑнпа эпир кӑҫал ыйтрӑмӑр строительнӑй поликлиникӑран ҫавӑн пек май пулать-ши тесе пирӗн пата кунта ӗҫ вӑхӑтӗнче килсе кайма. Вӗсем, конечно, пире отказать тумарӗҫ. Коронавирус чирӗпе нумайӑш чирлерӗҫ. Эп то шутланӑ тӑрӑх прививка тумалла пулса шутлатӑп. Кӳршӗ ялсенче те чирлесе леш тӗнчене каякансем те пулчӗҫ. Тавтапуҫ ҫак медицинӑра ӗҫлекенсене ҫак ӗҫ вӑхӑтӗнче прививка тунӑшӑн. Иммунитет ҫирӗпрех пултӑр тесен вакцинацие икӗ тапхӑрпа ирттереҫҫӗ. Малтан тухтӑр пациента тӗрӗслет, унтан прививка тӑвас текенӗн анкетӑпа килӗшӳ ҫырса хӑйӗн ирӗкне ҫирӗплетмелле. Кашни ҫыннах кӑшӑллӑ вирусран вакцинаци мелӗпе хӳтӗленни ҫинчен электронлӑ паспорт параҫҫӗ. Вӑл патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗн сайтӗнче вырнаҫнӑ. Унта пациент хӑйне еплерех туйнине, мӗнле эмелсем ӗҫнине палӑртса пыма пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев.